Bubagrani luajijak opposition party ni leaders, Animesh Debbarma, bo Goria terni kokrokno twi bo sakha joto Tiprasa rok hamkrai tongnani bagwi. Joto takhuk tei bukhuk songno belai belai hambai. Goria pujani mo salo jotono tong kwchang tong mannani ebong Goria mwtaini thani chini prarthona wngnani wngthung. Chwng dopha thansa tongwi chini arirokno bahai khe mechennani. Goria mwtai Tripura o phaimani, bini bo kaisa itihas tongo. Chwng kaisa juddo joy khlaiwino o mwtaino chwng Tripura hao tumani. Ebong tabukbo chini choba choli tongo, o chobano joy khlainani bagwi mwtai chwngno ashirbad khlai thung. Jotono kaham tongdi, joto dopha thansa khlai chwng chobao ma nongkhornai, chobao chwng success mangnai. Belai belai hambai.